Kapa masuak, kapa masuak. Wah, dalam. Awas. Jadi, kami selaku tuan rumah, apa namanya, Koyo so malapeh lah layang ko, angin gacor. Wah, ayo lia layang apak ko. Habih wak deh. Bawa ka balakang, bawa ka balakang. Satuan, satuan. Banangnyo satuan. Tolong, Ga, tolong, Ga. Ambiak bawah, Ga, Ga. Luruihan, luruihan. Lah, lah. Awas kapalo. Lah, larian. Kandu ajo maleh layang lah. Tagang manang lo. Luruihan dah, luruihan dah. Kurang luruih dah. Kurang luruih. Luruihan. Ah, lah, lah. Dapek angin deh tu. Langsung angin deh ni. Hah? Aduh. Oh! Angin deh tu. Pulau mana, Pan? Lah, habibi. Udah sini. Mak. Keadaan sekitar. Masih katuang mah. Jan agiah manang cia, agiah manang cia. Ayo. Oh, iyo, Bang. Lah, layang lah, lah. Sampai sinan tu mah, rapi kamari lah. Aman lah yang sipan, lah yang sipuyuang, Pan. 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 Anu deh. Ini pondok deh. Kalau siko ko hujan. Jadi ko mano-mano kepak merah, nah, banyak yang putih deh. Nama anak tu? Oh, di mana itu pun yang tahu tu, lu tidak tahu. Ampek juga gitu, yang pajar ada ampek yang. Kes, kes. Ah, banyak. Lasuah. Lasuah. Iyo, bana lasuah. Candu tak ado urang sanak. Baliak ko ha. Angin rancak. Mode ko dapek lapang ciek sanak. Iyo. Angin rancak hari ujan eh. Iyo. Ha, tu ah. Ndak ibo ati doh sanak, lalang bereh ko ndak naiak doh.